Hari ini aku akan ke Homestay Hello Kitty _ Store. Jadi di sini aku udah OTW, aku bawa tas dan aku udah buka pintu. Sakit. Itu dia homestay-nya. Oh my god, banyak banget surga dunia. Selamat datang di Homestay Hello Kitty _ Store. Ini ada bagiannya, ada squishy. Ini mini ya. Ini bagian jumbo, itu sisa-sisa. Ini paper bag. Kalau sudah kamu pilih squishy ke kasir dan itu bahan-bahan slime, itu kamu lebih dari 100, kamu akan dapat ekstra. Ya, pilih salah satu ya. Selamat membeli squishy-nya ya. Yap, Mbak. Jadi aku taruh ini dulu di sini. Ini susah nanti pilih. Kata mbaknya ini paper bag, kita taruh sini aja. Oh my god, ada pom-pom hamster. Ada jatuh. Ini ada pom-pom hamster. Kabur ya. Nggak kelihatan ya. Itu udah defect tapi aku mau beli. Ini dia Hello Kitty cake roll, ada mix butter. Enggak. Ada Hello Kitty cake roll. Enggak. Mau enggak? Ini ada mini es krim. Ini ada sandwich. Slow tapi udah pudet warnanya. Ini lucu nih. Mau. Ini donat. Jadi fake gak mau. Lagi cake roll. Maksudnya lebih wafer enggak. Ini lucu banget. Nah. Ini banana. Kayak snow. Ini lucu. Mau lah. Dikit aja. Ya toh. My god, slow banget. Ya jatuh. Hello Kitty cake roll. Karena itu udah defect, gak slow lagi. Ini lucu banget. Mau. Pandau toast. Mau lah, karena ini slow. Ini lucu. Kan ini mini dan lucu. Walaupun gak slow tapi soft. Gak slow. Apple, lucu, aku suka apple. Ini kenapa aku beli? Ini kayaknya jatuh tadi ya. Mini bright, ini lucu banget. Nah udah beli 3-3-nya. Nugget lucu banget. Ini soft and slow sedikit lah. Walaupun gak slow tapi sedikit. Ini lucu nih. Hello Kitty Buns, aku mau enggak. Cracker. Ini dia berapa ya? Nggak tahu. Jadi di sini udah. Udah ini aja deh kayak beli. Ini kenapa jadi di sini? Ini teksnya. Aduh. Ada sponting. Bakso. Kayaknya buatan sendiri. Jadi fake. Oh my god.
lihat. Nah ya deh. Mbak, ini OP-nya mana ya mbak? Mbak, yang ini. Oh yang ini OP-nya ada kok mbak. Mbak, kata mbaknya ada OP. Oh my god, ada jumlah kewaisan. Kelihatan. Mau ya? Pasti mau lah. Ini lucu nih. Slow juga. Mau lah. Kayaknya bikin mbaknya ya deh. Emoji ban mau. Ada jumlah replika jumlah strawberry. Tapi jadi fake tapi mau lah. Tapi balasan mau deh. Ini ada basah lagi. Ya, apple cut. Mau kalau Kitty Burger enggak. Comeback ya. Kalau Kitty Pig enggak. Jadi itu aja deh. Aku masukin dulu ya. Kayaknya sudah aku ya. Kita ambil dulu. Kita ambil. Oh kita ke bahan-bahan slime dulu. Aku taruh dulu ya Mbak ya. Oke. Oke, kita pilih bahan-bahan slime. Bahan-bahan slime ini kayaknya lem udah dikit banget. Ini ada gua rekam dari pemilihan store mau deh. Lemnya aku mau yang ini aja deh. Slime activator, nggak apa-apa dikit. Ini ada clear. Mau deh. Ini ada warna kuning tua mau. Ini deterjen, harum ya. Harum banget. Maaf ada suara orang. Ini ada daun. Kita bedak. Lagi ya. Ini ada ini. Ini ada slime. Enggak. Cupnya ini saya aja. Ini untuk itu enggak. Oke, ini aja deh. Aku beli. Mbak, totalin. Oke mbak, jadi ini kita totalin dulu ya. Taruh dulu di sini. Maaf ya guys. Jadi totalnya 160.000 rupiah. Oke, kita ambil dulu 160.000 rupiah. Jadi kita 100.
Oke, udah pas ya. Kita bayar. Tuh ada plaster lagi. Nggak apa-apa ya guys. Oh. Oke, ini 160. Ya mbak. Ini kita taruh sini dulu. Kita masukkan ya mbak. Aku masukkan dulu ya. Tadi uangnya pas ya mbak. Dan ini belanjaan Anda tadi ya mbak. Oke, kita pulang ya mbak. Kita pulang. Ya jatuh pompa hamster. Oke, tadi udah ya. OP-nya sudah ditaruhkan. Jangan lupa datang lagi ya mbak. Di home sale Hello Kitty _store. Siap mbak, kita pulang. Kan ini di malam banget. Kan aku yang siap. Jadi thanks for watching. Jangan lupa like, comment di bawah, and subscribe. Dadah. Jadi itu cuma bohongan. Bye bye.